Háitta asé ekkán, toi arekkán diyé hísabe, estilor háitta ekkán diyé hísabe, uán gasór háitta, gasór háitta híyan báñgi suri ore mosjidor mazé bebohár gorí faribí, faribó né, mosjidor mazé ende uán yián kitab titab kuwaic tuwaic gorí laptop tuk diyé né. Endilla, endilla ekká haz gorí fara zaibo né ki no zaibo, en ekká zana zaibo. Assalamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khaira. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, mosjidor mazé gasór háitta ekkán asé, tóile arekzone ziín niki estilor háitta asé, endilla ekkán háitta dan goijjé diyé. Abar ehón gasór háitta yián dorhar nái, yián loiyóre mosjidor mazé tók tuk, riyal tiyar, endilla mosjidor hazor mazé bebohár gora zaibo náki no zaibo? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab óilde, mosjidor mazé wokfo de de ciz iínoré zorurot sára iín oinno hazor mazé bebohár gora no za. Ziínolla wokfo goijjé iínolla tákon, yián óilde dorhari. Kintu añár báiye hoiyé fán, ekkán háitta gasór agolóti asé, tóile yián estilor háitta aiyónor duara yiánor ar dorhar nái. Tóile ehón estilor háitta yiánoré bebohár goittó zodi soódde óile, zibá niki wakef asé, wokfo zibá niki goijjé de asé, íbaye ejazot dedde óile, íbattú ejazot soónor fore, tóile ettór mazé mosjidor oinno hazor mazé bebohár gora zait fare. Otóba mosjid komitiye mosjidor fónottú zendilla banaiyé de, eén zodi táke de óile, tóile ettór mazé mosjid komiti iíne mosjidor zorurot hísafe honó tók tukolla, ar oinno oinno endilla zorurotolla, endilla kebarolla, ze eçé niki endilla zorurot hísafe bebohár gora za, endilla zagar mazé e háitta yiánoré kúli felaiyóre bebohár gora zait fare. Kintu yiánor zorurot ebbe nái de e cógolor mazé, zeén niki eçé háitta ekkán estilor faa giyé hísafe, ar uánor zorurot endilla mone gora no zar hísafe, tóile yiánoré zodi wakef ejazot diyé de óile, zibá wokfo goijjé uggwáye, otóba mosjid komitiye zodi mosjidor fónottú zodi banaiyé de óile, tóile ettór mazé tará mosjidor oinno zorurot ziín niki asé, iínor mazé kúliyóre bebohár gorónor mazé ocubida no óibo. Tóile uddúr loiyóre añár báiyor sualor juab wazeh óilo acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.